Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulima, kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Ni Serena Ariel. Idion una na apanawan, kat adda idi ti maysa a Sirena. Pagaayat na, ti mapanagpasyar, iji kaunggan, ti baybay. Kay ayam na, dagiti kakadwa na a Sirena. Kat kanayon nga agkuyog da kani Fida. Ti ikan agayam na. Nabayagan nga arapaap na ti maaddaan iti saka, tapno agbalin anaan anay at tao. Iti maysa nga aldaw, kat Fida, mapantamanin agpasyar. Sa dino, madaydayaw a prinsesa. Ije ereng niya. Ija ayan dagiti dadakkel a kabibi. Wan, Fida. Agbirok ta iti perlas. O sige, madaydayaw a prinsesa. Katkalpasan na, agsublita matlang itoy, taaramidon ta dagiti perlas a kwentas, kan pulseras. Sige, madaydayaw a prinsesa. Tulungan ka. Fida, among kadi akayat ko ti maaddaan iti saka? Ha? Ngamin, kayat ko ti agnaed ijay daga. Anya? Wan, Fida. Nauma ka din nga agnaed dito'y kaunggan ti baybay? Saan makit di? Ngam kayat ko lang ang mapadasan, no kasano ti agyan ijay daga. Saan ka kadi amabutang ijay? Madaydayaw a prinsesa? Saan, Fida? Ngam nakitak dagiti tao di taigit ti baybay, kat nakaragragsak da. Iso akayat ko mati agnaed, di tadaga. Fida! Fida! Anya ka di dayjay, madaydayaw nga ari. Atan na kay baga kanyak, anapan kayo ka ni Prinsesa Ariel. Itigid, ti baybay. Uwan, madaydayaw nga ari. Nagpasyar kami itiigid ti baybay. Saan ka di? Ngayon ko. Amay parit ka na kayo ama sa kupak. Timapan, itiigid, ti baybay. Uwan, madaydayaw nga ari. Apay, asinupyat na. Isong amin ti kayat ti madaydayaw a prinsesa. Ala, ayabam ti prinsesa, tagkasarita. Anya ka di dayjay amak nga ari? Apay, asinupyat yo, ti bilin ko. Amay parit ti mapanijay ikid, ti baybay. Amak nga ari, kayat ko lang akitaan ti nga dagiti tao. Amam ka di, adelikado, dagiti tao. Saan na pod no dayta, amak nga ari? Anyasan. Amam ka di nga doon, ti pinatay da, akakadwa tayo. Sigon iti na imatangak, amak nga ari. Naragsak kan agtitinulong da. Iso asaan siguro nga amin at taong katdakas. Saan kan nga grason pa'y? Tibilin ko, titong palam. Pakawanin na kumay, iti panang supyat ko itibilin nyo, amak nga ari. Saan ko kayat nga damapasama kadakas kan ka? Wano iti oray asino man ang masakupa. Kasano daytan, madaydayaw a prinsesa. Saan tan amabalin ti mapanagpasyar ijiigid ti baybay? Mapanta. Nga marabiin to no mapantag pasyal. Ha? Amang ano maamuan ti madaydayaw nga ari. Orayin ta makaturog ti amak nga ari. Kataglibas ta ang mapanagpasyal. Madaydayaw a prinsesa. Agsublitan iti pagarian. Madaman tinapnap dito'y baybay. Agore ka. Kasla da makita ka barko. Umay ka. Asit ganta. Saanan, madaydayaw a prinsesa? Amang ano ka isarsarak ta? Di ka agbutang. Ha? Madaydayaw a prinsesa? Kita
natin nagmanipod iti barko. Oh my God, asit ganda. Naskan ang maisalakan ta. Amangan numalmas. Adaytan Fida, naipantan diti igit ti baybay dahi ti alalaki. Sino nga ta daytoy a lalaki? Kaslamay sa dahi ti a prinsipe. Ngamin, adda na iborda asinan korona iti puraw akawas na. Kan, ada suot na asingsing akas kadagiti ari kan reyna. Naawanan po iti panakatinlag na. Madaydayo a prinsesa. Anya nga rod ti aramidan taitan. Kantaa, barang mangag na ti boses ko, kat akriing. Ayan ko kati. Apay nagdak dito igid ti baybay. Prinsipe Rafael! Prinsipe Rafael! Ni Bino dyan ni ayab kanyag. Bino! Agdak ditoy! Adda ka dito igit ti baybay. Bino, inya tinapasama kanyag. Apo Prinsipe, natinag kayo iti rabi. Idi agisimsim pa tayo iti layag ti barko. Kasta kati. Wen Apo Prinsipe, saan da kaya sinardayan a binirbiro manipod iti rabi. Nakaskas daw tinapasama kanyag. Anya day jay, Apo Prinsipe. Sakbay ama po ikaw ti puot ko. Ada malagip ko ang nangarayat kanyag. Apag husto ang nagkimat. Kat nakitak tilangana. Napintas a babae. Kan bimalitok ti maris ti buok na. Adaan berde nga ipos. Anya, saan nga taas si Reyna day jay? Apo Prinsipe? Tsaka mo, Bino. Sino nga ta day jay, babae? Itay sakbay a bumangonak. Nangag ko ti panagdayeng na. Nagmayat ti boses na, Bino. Kaya't ko makita day jay a babae. Malagip ko man ang tinapintas a babae ng isalakan kanya. Kaya't ko makita manen. Sino tinang sitsit kanya? Ditoy, kumita ka kanyak ditoy. Ha? Sika? Wen, sika ti babae ng isalakan kanyak. Juan, Jack, Adaan kay ti berde nga ipos. No kasta, saan la nga imahinasyon ti nakita ki di rabi? Juan lalaki, may sa ka Serena, Jack ni Prinsesa Ariel. Siyakmat ni Prinsipe Rafael. Manon niya aldaw ang nagsubli-subli ak dito adiso. Barang makita ka. Kat ita, naragsakak ta nakita ka manen. Oray Jack, maragsakan ang makakita kan ka. Prinsesa Ariel, kahit ko kumati makisiningad kan ka. Ha? Pudno day ta, napinta sa prinsesa. Kinayawam to'y pusok, magisinnarakak tumanin kan ka. Fida, kayat ko ti maadaan iti saka. Tapno agbalinak anaan anay a tao. Kat maikariak ka ni Prinsipe Rafael. Kasano ngay daytan, madaydayo a prinsesa. Nila ang Ursula amang kukulam, ti addaan pan nakabalin, tapno maaddaan ka iti saka. Naskan nga rod akasaritak ni Ursula amang kukulam. Anya ka di maipay kukan ka, Prinsesa Ariel. Ursula, amo kasi kala ang ti addapan nakabalin na diti pagarian. Tapno maadaan iti saka. Anya, saka kunam. Juan, Ursula. No ikan ka iti saka, kat anya ti kasukat na.
Itad ko kan ka, dahito singsing ko. Nabalur day tasing-sing mo. Saan ka kanya masayangan? Saan, Ursula? No lakid di ikanak iti saka. Sige. Pagbalinak, di ipos mo asa ka. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon? Nasken nga agkan na ka ni Prinsipe Rafael. Iti may katlong aldaw. Tano saan kat agsubli ka akas sirena. Kat agbalin ka nga adipan ko. Sige. Umanugotak, Ursula. Pagbalinak nga rod, asa ka dagiti ipos mo. Dagiti ipos ko. Nagpalinasa ka. Aglangoy akon. Agyamanak, Ursula. Inakon. Prinsesa, di mo liplipatan ti kondisyon nga imbagakan ka. Ayan nga tan ni Prinsesa Ariel. Ada akon, Prinsipe Rafael. Awanin, ti ipos mo. Kat nasukatan ni Tisaka. Juan, Prinsipe Rafael, mabalin na kon nga ipasyar iti pagarian mo. Ay, ala, umay ka nga roden. Ipasyar ka iti palasyo. Prinsipe Rafael, nagpintas diti unag ti palasyo. Balitok ti balostre ti agdan. Diamante dagiti arkos ti kandileria. Kan marmol ti swelo. Umay kan Prinsesa Ariel. Talawlawan ta ti palasyo. Kat mapantanto iti hardin. Kalpasan na. Isurok to kan ka tagbalin asilid mo. Juan, Prinsipe Rafael. Sige, agragsa kayo adwa. Dandanikan agbalin nga adipan ko, Prinsesa Ariel. Kumbaga ni Prinsesa Ariel, kat ibalod ko. Tamang limlemo akto, asyak ni Prinsesa Ariel. Tapno sanda nga katuluyan kini Prinsipe Rafael. Agring kan, Prinsesa Ariel. Apay ang nakatali dagiti sakak. Kan apay nga addaak diti balay mo, Ursula. Husto, tanakariingkan, Prinsesa. Siya, tinangkamakan ka. Tapnosan kayo ang makapagsiningan kini Prinsipe Rafael. Baliwak tilangak. Kat manglimlimuak, asyak ni Prinsesa Ariel. Tapno da kami adwa ti agkatuluyan. Saan? Saan mo nga aramidan ti kasta, Ursula? Awanan, ti mabalin mo, Prinsesa Ariel. Saan na kanton ang maagkan ni Prinsipe Rafael? Agsubli kanton a sirena. Kat agbalin kanton nga dipan ko. Rukatan na dito'y, Ursula! Manangalilaw ka! Saan ka napudno? Iti saritaan ka!
Agbalin kan nga dipon ko, Prinsesa Ariel. Madaydayo a prinsesa. Madaydayo a prinsesa Ariel. Fida! Wen, siyak daytoy, madaydayo a prinsesa. O may da katulungan. Oh, Fida, naibaglakit din ta nasarakan nag. Inyara sa as dagiti kabibi kanyak. Nga imbalod na ka ni Ursula ditoy. Pangasim, rukatan nak ditoy. Sige, rukatan ka nga Rod. Aday ta, narukatan ka, madaydayo a prinsesa. Agyaman nak, Fida. Madaydayo a prinsesa. Itan nga aldaw ti kalay sa da Ursula, kani Prinsipe Rafael. Iso amasapol a kartingan. Ayabak dagiti balyena, ta iso di pagluganan. Sige, tapno makadano nakadagos, ijay daga. Prinsipe Rafael! Sino ti... Agrup-rupa kayo. Sino kada kayo tipod da, Prinsesa Ariel? Siya ang tipod na ang prinsesa. Ah. Kat manglimlim mo lang dayta a babae. Anya? Saan na pod na dayta? Ah. Siya tipod na ang prinsesa. Saan ka mamadi ti dayta a babae? Prinsipe Rafael. Dayta a babae. Kat iso ni Ursula amang kukulam. Anya? Kaso di pa managdag ko. Ti dayeng na anangag ko ide. Amo ko na sino ti manglimlimo. Ti adda iti abay ko. Ti espada ka. Iduyok ko ti espada di tabatog ti pusom. Inot ang nagbalin adapon ni Ursula. Prinsipe Rafael. Agyaman na ito nabigbignag. Prinsesa Ariel, agkak ti bibig mo. Prinsesa Ariel. Prinsipe Rafael. Naagkan matlaeng ni Prinsipe Rafael, tipudno a Prinsesa Ariel. Kat saanen ang nagsubli, aka sa sirena. Nudiket, nagbalin na anaan-anay a tao. Nagkalaysa da nga rod, kat siraragsakda, anagnaed, iti pagarian, ti ama ni Prinsipe Rafael. Bueno, Bing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Maya Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor?
Kan saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.